coś. Weź jeszcze dla naszej telewizji daj. Na lewo ręka, tak? Dobra, lewo. Basia, pani prezes dożywa. Uwaga. O, panie marszałku, weź na babaci. Na lewo. O, Żydnik! Ja się boję bardzo. Cześć, witam, witam. Nie, my mamy dystans. My mamy a inne mają dojść. Nożyczka tam się spać. Tak jak przyjdziemy tu. Trzeba wziąć moją flagę. Tą amerykańską. To moją trzeba było wziąć. Tu jest mój kuzyn ten. No. Kaiser. Jo? Ten, co robi też zdjęcie. Reda. No z Redy, tak. Końca nie widać. Na razie nie będę przeszkadzał, ale go zaskoczę. No. Na siebie.
umiesz to? No dobrze, ja nie będę sprawdzał. Kartuzy, to moje. Jak już robię to wygląda, takie przecież interesowało. To jest wyławienie z ściegu. Jeszcze jest stary pracownik. A? No. Trzeci, widzisz, jak mówiłam. Ten pan. Ja, ja, ja. Adam! Adam! Ja, ja. Cztery elementy kaszubskie masz? Jak ty się zimno. Mira, esta de Australia. Ja.